Halloween, mae'r siopau yn drwch o sgerbydau, gwrachod, llygod mowr a gwe precop a ryw bethau fel hyn. Cas gen i'r holl fusnes yma o blant a phobl ifanc ac ambell i fam a'i babi wedi gwisgo fel gwrach, sgerbwd, carreg fedd neu fwystfil neu gythrel yn ymlwybro lawr y stryd gan lafar gan i tric o treat wrth bob drws. Mae yma drafferth ac mae angen gwell ymateb i'r drafferth na dim ond cwyno. Mae angen ateb neu o leia cynnig ateb. Tybed nawr i'r flwyddyn hon, os na allwn fel eglwys neu englwysi ynghyd yn y ddinas, y dre neu'r pentre, fynd ati i drefnu tric or treat tu chwith. Hynny yw, yn fwriadol gyda chynllunio gofalus rhag blaen, cael cwmni bach o blant, pobl ifanc ac oedolion yr eglwys ynghyd i fynd o dŷ i dŷ, gellid gwisgo i fyny os oes wirioneddol raid, gan gynnig i drigolion bob tŷ yn enw'r eglwys a'i harglwydd siocled a dandeithion masnach deg. Bysa hyn yn tanseilion llwyr, yr elfen gas o fygythiad a berthyn i tric o'r treat. Rhowch rhywbeth i ni, neu derbyniwch y tric. Ein neges ninne bysa yn syml derbyniwch gennym os gwelwch yn dda, a bysa hyn yn dangos meddylfryd amgen diddorol. Bysa ni'n gallu codi profil yr eglwys yn lleol. Bysa ni'n gallu tynnu sylw a dwyll a chreulondeb y diwydiant coco, a bysa ein cymdogion yn cael siocled o safon am ddim.